Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех Ҫӗнтерӳ диктанчӗ ҫырма пултарӗ. Республикӑра ку тӗллевпе 380 лапам хатӗрленӗ. Шкулсемпе аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсемпе пӗрлех кӑҫал диктанта сиплев ҫурчӗсенче ҫырма пулать. Шупашкарта вырнаҫнӑ травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче Ҫӗнтерӳ диктантне хатӗрленеҫҫӗ. Кунти тухтӑрсем те, сипленекенсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Вӗсен йышӗнче хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ҫӗршывӑн 50 ытла регионӗнчен килнӗ ҫынсем. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе ҫыхӑннӑ диктанта Чӑваш Енре малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх 20 000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан тӑватӑ хут ытларах. Тӗрӗслеври ыйтусене илес пулсан 25-шӗнчен пиллӗкӗшне Раҫҫей Федерацийӗн пӗр-пӗр регионӗпе ҫыхӑнтарӗҫ. Асӑннӑ акцие хутшӑнас текенсем ака уйӑхӗн 29-мӗшӗччен «Диктант Победы» пӑнчӑ РФ сайтра регистраци тухса хӑнӑхтару тесчӗ ҫырма пултарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара ҫӗртме уйӑхӗнче палӑртӗҫ.